pasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabali suaso pun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balun tabali suaso pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadaan alun tantu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantaro. Indah tena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan dak meminang diriku Turut Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi pangike rintangan isu kadiadaan alun tantu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantaro. Indah tena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan dak meminang diriku Turut Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi